Аҭоурыхҭҵааҩ даныхәыҷыз аахыс дазҿлымҳан адгьыл аҿы имҩаԥысуа аԥсахрақәеи уи иаҵаҵәахуа амаӡеи. Хымԥада, уи иара акыр аинтерес изцәырызгоз акы акәны иҟан. Ҳаҩнаҭа аҭаацәара дуун. Быжьҩык ахшара, хәҩык аишьцәа, ҩыџьа аӡӷабцәеи ҳрааӡон. Ҳаб аферма деиҳабын, 30 шықәса аус иуит. Нас ачаи ҳаман ҳарҭ, аҭаҭын ныҟәаагон, ачаи хаҳхон. Уаагьы бригадирс акыр шықәса аус иухьеит. Дшәарыцаҩ бзиан, унеишь-уааишь ҳәа иарҳәон. Ҳангьы, сан дыдбарԥҳан Гәыӡырхәатәиоуп. Саб аибашьра ихыганы данаа, аԥсҭазаара еиларҵан, нас ҳрааӡон, қыҭак аҿы ахәыҷқәа шырааӡоз еиԥш. Ҳааигәара абри акалмаҳа ааӡарҭа ҳахылылбаауа убра иҟан, Мҷышь, Мазихәа ҳәа иашьҭоуп ҳара ҳаҟны, Бармышь, ҳабла Мазихәа ҳәа иашьҭоуп. Ҭоурыхтә ҭыԥуп, ишыжәдыруа еиԥш, уа ацаҟьа иаҿаҟаҵоу абааш ыҟоуп. Уи иаҿаҟаҵоу аҿы унаӡаанӡагьы арахь иҵегьы ааскьаганагьы иара хадара злоу абааш чаԥа гылоуп. Урҭқәа усҟан сыхәыҷын егьин, аха сазҿлымҳан ҳәа усҟан аахижьҭеигьы уамак сакәын сҳәар шәызжьеит, аха ус акәу, егьыс акәу, улаԥш иҵашәо рацәаны иҟан, улаԥш зыдхылаша. Нас уа аҳаԥқәа рацәаны иҳаман, иахьагьы Ҷахь иҳаԥы ҳәа иҟоу аҳаԥ дуӡӡа, аҭоурых ӷәӷәаны иамоуп, егьи убригьы ҳа ҳааигәара акәын. Ҳаныхәыҷқәаз убарҭ уамна ҳцон, абри аусура ҳанахашәалоз, ҳаурокқәа ҟаҵаны ҳанҭынчхалак, ҳанаурыжьуаз ҳани ҳаби, шәыԥсы шәшьа, шәыхәмар, ампыл шәас ҳанҳарҳәоз. Ҳамна ҳцон, абра ҳцон, ҳаицын, аишьцәа ҳаицын зегьы. Руслан аҭоурых азиндырратә факультет қәҿиарала даналга, Қарҭ аспирантура дҭаларц азы аԥышәарақәа рыҭира далагеит. Аха 1989 шықәсазы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аидысларақәа ирыхҟьаны уахь дцартә изыҟамлеит. Аҵыхәтәантәи ахәбатәи акурс аҿы ҳаннеи, нас цәгьаӡамкәан сҩызцәа среицәамкәан аҵара сҵон, агәыԥ аҿы староста сыҟан, егьи Камҿар Еидгыла агәыԥ сеиҳабын, егьин. Нас аспирантура аганахьала убасҟан қәҵарак аурыжьит, алекторцәа, алекциақәа ирыԥхьоз, абри кандидат хьӡы змам, кандидат минимум ҳәа иҟоуп. Убарҭқәа зымҭицыз, аспирантура иалымгацыз, алекциақәа ирыԥхьо ҳәа усҟан иаԥхьон ҳа ҳҿы иҟан, ақырҭцәа рацәаӡаны иҳаман, аурысқәа ыҟан, аԥсуаагьы ыҟан, аҵаратә степень рымаӡамкәан, анаукатә ганахьала аус рымуӡакәан, аспирантура иалымгаӡакәан, алекциақәа ирыԥхьоз зегьы аспирантура шәанҭамла, абри хымз иҭагӡаны аԥышәарақәа анышәымҭеи, шәусура шәамҳхуеит ҳәа убасҟан ақәҵара ҟарҵеит, иара ҳауниверситет аҵарадырра аминистр аганахьала акәзаап, абас идуны иҟарҵеит. Нас рызегьы, алекторцәа иҳамаз рызегьы минимум ҳәа иааурҭиуа ахь ииасит. Абас ианалага, соднокурсникцәан хәҩык ҳаҟан, Жора Гәлиа дыҟан, Тарас Шамба иԥҳа дсыцҭан, уи, сара, егьи Шоҭа Салаҟа иҷкәын Сослан, хәҩык рҿынӡа амаҭа минимумқәа ҳлекторцәа ианырҭиуаз, ҳаргьы убра ҳрылахәны иаҳҭиуеит ҳәа, ҳҭалар ҳҭахуп ҳәа, ишәҭир, шәааи рҳәеит. Зынӡаск ишьахәӡаны ибзианы аԥышәарақәа, ҵара-ҵара ҳаҿымзи, ҳахшыҩқәа цқьамзи, амаҭа лекторцәа иацы ахшыҩ ҳзырҵоз раҵкыс еиӷьны аԥышәарақәа ҳҭиит. Аха хара имгакәан, ари 1989 шықәса рзыҳәан аиҿасрақәа иҟақәаз зегьы саргьы салахәын, ҳаинститут аԥхьа убра хылагәыла, иара уи ҳпарк аинститут аԥхьа ауми, раԥхьагьы хаҵнакыз убра ҳанеилаз, ҳаргьы аинститут аҿы ҳаҟан, егьи нас Аҟәа ҳаҟан. Ҳалахәын, егьи убарҭқәа, егьиқәа зегьы ирыхҟьаны, Москваҟа аԥышәарақәа хԥа Аҟәа иаҳҭихьан, ҽакы Қарҭ исҭиуа, салгәуа ҳәа шьҭа ус са сымацара сакәӡам еицқәаз ҳшыҟаз, ари еиԥш аҟныҟала шьҭа ҳамцар ҟала, ҳцару ҳамцару ҳәа азҵаара ақәгылт Қарҭ ҳцаны. Усҟан Арӡынба Владислав Григори-иԥа Аԥсныҟа даахьан, аинститут дахагылан, арахь аизара ду дахагылан, Аԥсны аҳәатәи аинститут аҿгьы аиҳабыс дҳаман. Ҳаизнеит, иҟаҳҵо ҳаздыруам, абас ауп, егьи ҳәан. Шәымцан, џьаргьы шәысшьҭӡом, иҳәеит. уа шәнеиуеит, ишәылахәмаруеит, ахәшьарақәа шәырҭаӡом, аԥышәара шәдырҭиӡом, иара амҩа шәахьықәугьы, уа Қарҭ шәахьнеиуагьы акәымак шәыхьыр ҳәа сшәоит, ҳалагәыла ҳаилоуп, иҳәеит. Иаҳзыразӡам, шәа шәыҷкәынцәоуп, ҳзықәгәыӷуа шәара шәоуп, иҳәан, ҳаимышьҭӡеит. Нас иааҳҵәа ҳҳәан. Иҟашәҵо, шықәсык егьи шәааԥшы, ҳаргьы ара аспирантура аҟәшақәа ааҳартуеит, егьиуеит, ара Аԥсны шәалсыргоит, џьаргьы шәцаӡом акымзаргьы ҳәан. Ус ҳаангылан, аинститут аҿы аус аауан. Ари аминимумқәа анаҳҭи, аинститут ахь ҳалагеит. Саргьы археологиа аҟәшаҿы, абри Вадим Виктор-иԥа Бжаниа иԥсаҭа шкәакәа, еиҳабыс даман, археологиа аҟәша, абарҭ аҿыц ргыларақәа ирхылаԥшуа, археологиатә аҵыхәтәажәақәа ылзыҩаауа зегьы, ус абас експедициа, археологиа аҟәшаҿы ҽа ҟәша хәыҷык ыҟан. Абри адгьыл жақәа мҩаԥаагон, аҩнқәа хдыргыло, егьи, ргыларақәак ахьыҟоу, егьи, ирыҵанакуа адгьылқәа рҿы убра ажрақәа мҩаԥаагон. Нас иаҳԥыхьашәаз, иаҳԥыхьамшәаз ашәҟәы ианҵаны, аҵыхәтәажәа раҳҭон, ма ҳақәшаҳаҭхон, ма мап рцәаҳкуан. Убри аҟәшаҿы аус зуан. Руслан Барцыц асовет аамҭақәа раан Аԥсны имҩаԥысуаз археологиатә ԥшаарақәа раӷьырак дрылахәын. 1991 шықәса ҳҭалеит, арахь ҩышықәса ҵхьеит, ҳаспирантура ҳазымцо, ҳзалымго, абас адәы ҳақәхеит. Нас аиҳабыраҿ ҳнеин, иҟоу абасоуп, иҳахьыз, иҟаҳҵо ҳәан. Шәеиԥшзар, ишәылшозар, Қарҭтәи шәхашәыршә шьҭа шәалга, Москваҟа шәца, ара Аԥсны иаҳзаамыртӡеит, Москваҟа ицатәуп ҳәа. Москватәи археологцәа, археологиа институт иалахәыз, аус зуаз, арантәи ҳҭелла ҳаицәажәан, егьин, уарла-шәарла ҳаибадыруан, усҟан ҳаҷкәынцәан ҳарҭ, мак иаҳдырқәоз, егьи археолог дуқәа, Урыстәыла аҳәынҭқарра иадҳәало ҳаиҳабацәа, Вадим Виктор-иԥа Бжаниа, иара уа аус иуан ианаамҭаз, егьи идыруан, драцәажәон, аҷкәынцәа неир сҭахуп, егьиуп, иҟоугьы ҳанс иаашәышьҭи. Қьаадқәак ҳацырҵан, егьин, Аркади Џьопуеи сареи, иахьа Аԥсны амузеи еиҳабу Аркади Ваниа-иԥа Џьопуа, ҳаицны Москва ҳцеит. Ҳалалаган, рызегь амни акандидаттә минимум ҳәа уаанӡа абра иаҳҭиқәаз рыԥшьбагьы ҿыц убра иаҳҭиит. Ҳдәылҵны ҳанцоз иаҳдыруан ҳрыдрымкылада ԥсыхәа шрымамыз. Избанда, ҳазегь ҳԥышәарақәа, ҳаҩыџьагь аԥышәарақәа зегьы хәба-хәба ҳәа ибзианы иаҳҭиит. Нас даргьы еихәыц-ҩеихәыцын, егьин, Аԥсны пату ақәырҵон. Аԥсны иааны адгьылжрақәа мҩаԥыргон археологцәа, уа иҟаз аԥышәарақәа здызкылоз. Убарҭқәа рызегь Аԥсны бзианы ирдыруан, аԥсуаа ибзианы иаҳзыҟан, ҳаргьы нас аԥышәарақәа бзианы ианаҳҭеи, анҭ дара уа Москватәиқәа иҭамлар зда ԥсыхәа рымамыз иҟақәазгьы рызҭамҵаӡеит, ус хԥақәа зауз ыҟоуп, ԥшьбақәа зауз ыҟоуп, хәба заузгьы ыҟоуп, аха ҳара ҳрыдыркылеит. Усҟан иара Пицундатәи аҳәынҭқарратә ҳәырԥссара директорс даман. 1987 шықәса рзы инаркны, ԥшьышықәса аибашьра иҟалаанӡа убра аус зуит, абри ажәытә ҵалашәкәарақәа абаҩаша ахыҵырхуаз иадҳәалан егьины. Иахьа уажәраанӡа, аибашьра иалагаанӡа убра аус аауан, егьи Тамшьтәи аџьазтә епоха иаҵанакуа адгьылжрақәа ахьырмҩаԥыргоз убра салахәын, Бамборатәи ҳалахәын, Гагра аума, Гәдоуҭа аума, иахьабалак, абас быжьба-ааба експедициа рҿы аус ҳаухьан, егьи нас уи аматериал ҳарҭ макьана ҳаҷкәынцәан, аиҳабацәа ракәын, Вадим Виктор-иԥа деиҳабын, урҭ ракәын, ҳарҭ нас абас аихшьаалақәа ҟаҳҵон, ҳнапы злакыз, иаҳԥыхьашәаз, иҭаҳҵааз ахәыҷқәа ашәҟәы инанҵаны, нас аихшьаала ҳасабла ираҳҭон, нас уи зегьы ааидкыланы статиақәак рыҩуан аиҳабацәа, ҳаиҳабацәа. Ҳаргьы уа ҳџьа ҳадырбон, егьи абри ихала ирхәт, егьи абас ҳнадырбақәон, егьи. Нас ҳалтә материалқәа ҳауагьы ҳалагеит, ус ишыҟаз аибашьра ду иалагеит. Москваҟа аспирантура сцареи ара сыҟазаареи абарҭ аамҭақәа ирҭагӡаны, абри аҭоурыхтә баҟақәа ирызкны аҳәынҭқарратә ҳәырԥсарақәа 25 Арӡынба иқәҵарала, иажәала, 25 ҳәырԥсара Аԥсны иаԥҵан. Иахьагьы рыԥсы ҭоуп, 25 ҳәырԥсара шыҟаз иаанхеит, аха аус зуа зыԥсы ҭаны иҟоу хԥаҟа-ԥшьбаҟа. Пицундатәи иҟоуп, Гагратәигьы шьҭа иахьа адиректор дамаӡам, усшәа иаанхеит. Аҟәатәигьы бзианы иааиуан усҟан, уажә хәыҷык ус уигьы абас аӡәы ҷкәына дамоуп ҳәа исаҳахьеит, егьырҭ, аха Зегь реиҳа иӷәӷәаны аус зуаз Гагратәи, Пицундатәи, Аҟәатәи ракәын. Гәдоуҭатәи араион иаҵан иааӡаз аҷкәын, Пицунда, Гагра еиҳа исзааигәамзи, Вадим Виктор-иԥа Бжаниа даасыԥхьан, Руслан, иҳәеит, абри аҳәырԥсарақәа иҟаҳҵан, урҭ ауставқәа егьиқәа неиҿыркаауа зегьы саргьы салахәын, егьин ҳаицхыраауан. Атема здыруан. Пицундатәи аҿы аусура уаласыргар сҭахуп, директорс убрахь угәы ишԥабо, егьи сҳәан. Дансазҵаа, сара синститут изуа Аҟәа, усҟан Гагра сынхон сара. Гаграгьы Пицундагьы, нас шьҭа иауазар, есымша арахь аинститут ахь акәымкәан. Уара аинститут ахь уанааша, Аԥсны, нас иара ҳаинститут иахьагьы усоуп изыҟоу. Аҩашеи аԥшьашеи роуп аинститут аҿы ҳанаауа. Абжьааԥны, џьара конференциакгьы еилатәара дук ыҟамзар, ҳаҩнқәа рҿы ҳаҟоуп, иҳалшо ала аус аауеит, аҩны ҳаҟоуп. Нас еилоугӡартә иҟалоит ҳансеиҳәа, саргьы сазыразхеит, сыгәгьы аахәеит, иашаҵәҟьаны, иҵегь сара сусура аганахьала сышәқәа иҵегь иаатәон, амҽхак аиуан, схатәы експедициақәагьы мҩаԥазгаратәы аҭагылазаашьа соуан. Аибашьра ианалга, Пицундатәи ауахәама аҵакыраҿы ари ажәабжь заҳаз ҳәсеи хацәеи аизара иалагеит. Аибашьра ианалага, абас ҩымш-хымш егьи шәԥеилымгари егьи ҳус ҳаԥшын. Аха еилымгаӡеит, нас ҩымш ракәым, аҽныҵәҟьа иҟалаз, жәдыруеит, араҟа иҟалаз ҳаҳаит, егьи Гагра аруаа ӡхыҵит ақырҭцәа. Чаи шыҟам саабеит, саргьы Пицундантәи Гагра акәын, Гагра акәын сахьынхоз. Смашьынала Пицунда сахьааиз аибашьра иалагеит, уа сышԥшыз, уа саанхеит, аҩныҟа сзымцаӡеит. Шьҭа аибашьра Гагра ҭаҳарцәаанӡа аҩны сзымцаӡеит. Ара Пицунда аҷкәынцәа ҟәак ҳаизаны, иара аҭоурыхтә хшыҩ иара атәы ҟанаҵоит. Уаанӡа ишәымдыруеи, ажәытәан аԥсуаа еибашьра ианцоз, хьыӡрацара ианцоз, Пицунда ауахәама аныха ду аҿы, Пицунда ҳәа иҟоу Лӡаауп, Лӡаа аныха зылԥха ҳауша, абри Пицундатәи ауахәама ду ахьгылоу ашҭаҿы акәын иахьыҟаз. Убасҟан 19-тәи ашәышықәса аҿынӡагьы аурысқәагьы ҳәа нырцәтәи иҵегьы анҭыҵтәи ашәҟәыҩҩцәа, аныҟәаҩцәа русумҭақәа рҿы, рыҩрақәа рҿы иалацәажәоит, убри аныхахә иалацәажәоит, аџь ду гылан. Убри аџь аҵаҟа аԥсуаа гыланы аҭоуба руан, ианцоз ҳманшәаланы, ҳаиқәшәаны ҳаар, усҟан ауахәама дугьы дыргылахьан. Шәымдыруеи, ажәытә традициақәа, Византиатәи ақьырсиан аларҵәара, Аԥсны аларҵәалара, Аԥснатәи заантәи ашәышықәсақәа ирыҵнакуа, иахьа археолог иаҳасабала Лӡаа сара изаанӡатәиу ауахәама ажра саҿуп. Убри, убарҭқәа ирышьашәало аԥшьбатәи ашәышықәса инаркны, абри Пицунда ауахәаматәи абаагәара иҭаҵаны иҟоу аҩнуҵҟа аԥшьбатәи ашәышықәса иаҵанакуа ахыжәжәарақәа ҳаԥшаахьеит, ауахәама иадҳәалоу. Ҳаԥсуаа ҳаибашьра иалагеит ҳанраҳа аҿар, уа ҳабацо, ҳабеизо анырҳәа, имеизхәыцӡакәан, ҭелла иасны, рызегьы абри ауахәама аҩнуҵҟа иааит. 100-ҩык инареиҳаны убра еизаны иҟаҳҵо. Нас саргьы уа сыҟан. Ҳаилацәажәан, егьи, умаӡакгьы сара командирк иаҳасабалагьы уманы егьина, зегьы саарылҳәо уҟаз, аха иара уа са сахьтәаз кабинет, адиректорк иаҳасабала сахьтәаз аҩнуҵҟа, уара абра штаб ҟаҳҵап, са ишәхызбаауам, исызҵаауада, аха абри абаагәара иҟоугьы ақырҭцәа хәыцны ҳажәларгьы еидаҳкылап абри аҩнуҵҟа абаагәараҿы. Иаҳзыхьчозар, абра ҳаҟазаап, аштабгьы абра иҟоуп, шәхы иашәырхәа, ателефон ыҟоуп, ани, ари, зысҳәо. Ус анырҳәа, нас аштаб еиҳабыс уара уҟазар, ҳан, са исыдырҵеит. Убасҟан Руслан ииҩыз аҭоуба Пицундатәи ауахәама ашҭаҿы иеизаз аԥсуа аибашьцәа ирыдыркылеит. Уахык убра сыштәаз схәыцуан, дежурство сҷаԥшьон сыштәаз. Абни аҭоуба, абри аџь аҵаҟа иҟарҵоз зегьы, ҭоурых аганахьала шьҭа сыхшыҩ аҭоурых аганахьала акәын аус ахуа, шьҭа 7-8 шықәса ҵуеит уи атема саҿижьҭеи официалла. Абни аҭоуба ар ҳазхысуаз иадҳәаланы саҽԥшныгьы иҟасҵеит, аха нас ҳаԥсуара, ҳныхахәқәа атема аласырхәит, сыжәлар мап рцәыскуазар, мамзаргьы сыԥсадгьыл сацәхьаҵуазар, ҳныхахә алахь сауаат, егьит, абас иҟаҵеит. Иахьа атекст убри изыҩыз, зынӡаск знык сыԥсы еивымгаӡакәан, зныкала инысҵаз ауп, атекст убас иҟасҵеит. Шьымҭан саныҩагыла, иара аҷаԥшьара аамҭа аҷкәынцәа анааи, санаадәылҵ, уара абас иаха акы зыҩын, сҳәеит. Шәахәаԥш, аҷкәынцәа, шәаԥхьа, ианаԥхьа, избоит, шьҭа ирылсны иҟоуп, иргәаԥхеит. Нас шьҭа еизаҳауеи, ҳаизаҳауа иҳамоу аҷкәынцәа, шәҩык, шәки бжаки рҿынӡа, нас сара Пицундатәи абаталион аԥызҵаз сара сакәӡам. Сара салагаанӡа, аибашьра иалагаанӡа аҷкәынцәа Пицунда, ауаа бзиақәа аҷкәынцәа, Аиба Алик иҩызцәа идкыланы, Пицундатәи аҿар мацара акәӡамкәаны, абри аабатәи аполк ҳәа абра Шдара ишыҟаз еиԥш, убра лахь Пицундагьы убас иҟан. Амни аракетчикцәа убра игылан аурысқәа, асовет мчра ахаантәи иҟаз. Убри ашҭаҿы аҷкәынцәа азыҟарҵон, егьи, аха аибашьра ианалага, нас уи дара рызегьы ус Аԥсны хынӡанаӡааӡа еидҳәалан, шьоук анахь иагеит, шьоук арахь иагеит, аха Пицунда иаанхаз, нас уи иалахәымзгьы, иара ус Пицунда инхоз аҷкәынцәа, еизаз ааидаҳкылан, ҳрылацәажәеит. Убас ҟаҳҵап, абра аҭоурых рзеиҭасҳәеит, зегьы урдыруаз. Абра аҭыԥ, иара амни аџь ахьгылаз, ааигәара ҽа ҵлак гылоуп. Ами, Тис ҳәа изышьҭоу ҵла дук гылоуп. Убри аганаҿ акәын аџь ду ахьгылаз. Аџь ду ахьгылаз ихәжәахьан, икаҳахьан. Абас адгьыл иашаӡа ишыҟоу, иҭагәеиуан амни адац ахьамаз убаратәы, аҭыԥ ахьыҟоу здыруан, абас иубаратәы иҟан. Абас иҟаз ауп, абра ҭоубаруан, ауаа рыԥсадгьыл, аԥсуаа рыԥсадгьыл анырхьчоз, ашәарҭа ианҭагылаз, абра еизаны, абра акәын аныхахә ахьыҟаз, зылԥха ҳауша, абра ҭоуба аауп, шәгәы иабои ҳҳәан. Иабоит, ибзиан иабоит, иаҳҭахуп ҳазегьы, иҟаҳҵап рҳәеит. Абас ацәаҳәа аҽны аалхны, абас ацәаҳәа илықәыргыланы 150-ҩык инареиҳаны аԥсуа аҷкәынцәа, Лӡаатәи аҷкәынцәа, Бзыԥҭа, Калдахәара, иара убри ҳбаталион еиднакылоз еизан, сара саԥхьон, дара еиҭаргон, еиҭарҳәон, абас мацара, абас мацара, аҵыхәтәан иара ажәақәа, иара атекст нҵәаанӡа саргьы сыбжьы сыхәлашәеит, дара игылазгьы рызегьы ҳалаӷырӡқәа ааны аҳәҳәа ҳаибарҵәо ҳалгеит. Уажәы ихысҳәогьы сгәы ԥшаауан. Ус избоит аҷкәынцәа ишрылсыз, иашаҵәҟьаны ишрылсыз збоит. Нас ус иҳалшоз ала ҳаҿын Пицунда иаакәыршаны, нас Гагратәи ари Џьар Ҟаԥшь ҳәа иахашьҭоу абри аиҿагылара ахьыҟаз убра ҳцон, уаагьы аҷкәынцәа уахынла аиҿагылараҿы 800 метр ҳабжьан, абас ақырҭцәа рыстә игылан, ҳаргьы рыстә ҳгылан. Нас ԥшыхәра ҳабжьысны ҳцалон, ҳаиҿахысуан, ҳаидыслон, иҳацәҭахақәазгьы ыҟоуп, арыцҳарақәагьы ыҟоуп, егьиуп, аха ажәылара ду ҟалаанӡа ус умаӡак, ԥсыҭбарак ҟамлакәан ҳаилгеит. Нас аҩада Кавказтәи ҳашьцәа хыҵны иаауаз убарҭ ҳарԥылон, иара Риҵа аҩхаа иҭанхоз ашәанцәа ҭанхон, урҭ шәарыцацәоуп, урҭ рабџьарқәа рымоуп, урҭ иӷәӷәаны ишыҟаз енагь иаҳдыруан. Сара сашьа бзиак Хагәышь Толик ҳәа дыҟан, саҳәшьаԥа, са санду, саҳәшьаԥа, саб иаҳәшьаԥа. Шәарыцаҩын, анҭ иара уа дызланхоз ашәанцәа идыруан, рызегьы абџьар ирымаз идыруан. Уара, Руслан, абас ауп иҟоу, ԥсыхәк азаауп, сымацара сақәхом. Левард Барцыцгьы, Дима Хагба ҳәагьы дыҟоуп, ҳҩыза ҷкәын иоуп, уигьы уа Пицунда ашкол аҿы аус иуан. Иаҳкызгьы егьыҟаӡамызт, тапанчаки гранатаки ҳаман. Хҩык ҳмашьына ҳҩақәтәаны ҳҭалт. Ҳҩеин, шәеизароуп ҳҳәеит. Ашәанцәа еидаҳкылт. Абас 50-ҩык рҿынӡа ахацәа еидаҳкылт. Рызегьы иалҵны изымцаӡеит, ари Аԥсны аԥсуаа ихыртәу аҭыԥаҿы инхеит, ишырҭахыз изымцаӡеит. Уа уҳәан-сҳәанлагьы иҳаҳақәахьан, абџьар ааганы ирыларыжьуан, абри аԥсыжырҭақәа ахьыҟаз, аԥсы дыржуашәа ҟаҵаны акәыбақәа ирҭаҵаны, абџьар ҵәахны ирыман, егьин, аха ирылымшаӡеит, ирзышьҭымхӡеит рабџьар. Рызегьы ирықәшәацәгьаны иааин, убра школк ыҟан, уажәтәила иҟаӡам, уи аҩхааҿы. Ашҭаҿы еидаҳкылан, ҳрацәажәеит. Шәыԥсы ҭаны шәеиқәхар шәҭахызар, шәабџьар иҵәахны ишәымоу рызегь дәылганы иаажәга. Сааҭ бжак раҳҭеит, шәца иргьежьны, ҳаргьы иҟаҳҵаз иашаны иҟаҳамҵаӡеит. Инеины рабџьарқәа аашьҭыхны хҩык ҳакәын иҟаз, иааҳгәыдҵаны ҳаршьон, иҭынчын, аха даргьы усгьы рзыҟамҵеит, избанда арахь Гәдоуҭаҟа иҟан, арахь Гагра иахыҵны Гаграҟа изцаӡомызт, ҳаруаа гылан. Ицан, Ирымаз зегь ҳзаарымгеит, аха нас ашәарыцаратә карабинқәак ааргеит, абгьы ҩгәыцәқәа змоу шәақьқәак ааргеит, ҳәызбақәак ааргеит, абарҭ рыда уаҳа егьҳамаӡам, егьын ҳәа ус иааргеит. Ҽеи шыҟамзгьы ҳбеит, егьит, аха нас шьҭа ирзууеи, ус, уажәтәи ала уа иаанаҳкылт. Нас Гәдоуҭа, Пицундаҟа ҳгьежьны ҳанааи, Гәдоуҭа аштаб ахь сырзасит, Сосналиев аштаб аҿы дыҟан. Абас ауп иҟоу, ажәлар ашәанцәа еидкыланы, убри абни ашкол ҳанрацәажәо ашьҭахь, абџьар анаарга, рызегьы абри ашкол подвалк аман. Абри аподвал ихәыҵаҵаны ашә ҳаркит, изымцар азыҳәан. Ирзаауеи ҳҳәан, уа шәыԥшыз, уажәы амашьына ҩаҳашьҭуеит, аруаа ҩаҳашьҭуеит рҳәан, в общем, уа иҟақәаз рыла зегьы, нас шьоук аҩныҟа иаурыжьт, егьи ҭаҳмадаӡақәа зегьы, 36-ҩык убра амашьына илҭыртәаны, абри аиҭныԥсахларақәа рзыҳәан. Хымԥада, иҳәатәуп усҟан аштаб аҿы Руслан Барцыц иҩызцәа агеографцәеи иареи ишеиқәдыршәаз Пицунда ахьчаратә хсаала. Пицунда иаакәыршаны амшын аҟәараҿы, ацҳақәа рҿы, анахь-арахьгьы аҷаԥшьацәа ҳмыргылози, убри хсаала хәыҷык ҳамазар ҳҭаххеит. Ана ҳҳәеит, ара ҳҳәеит, Кьоуз ҳәа. Нас излеилыскааз ала, аибашьра иалагаанӡа абас мызқәак шыбжьаз, маи мза азыҳәан, 1992 шықәса рзыҳәан, ақырҭцәа абра Аԥсны ахсаалақәа зегьы еидкыланы иргеит. Ашкол инаркны, абри асиаҭаԥхьаӡарала еиҭа ҿыц перерегистрациа ҳазышьҭоу. Убри аҩыза ҟаҳҵоит рҳәа ҳаинацганы, хсаалак Кьоуз ҳәа ашкол аҿы аума, аҩны ирымақәаҵәҟьаз шьоукы нхақәеит акәымзар, наплакыс иҟаз ахсаала ахьыҟаз зегьы ықәганы Қарҭҟа иргеит, аибашьра ишалагоз рдыруан. Аибашьра хсаала дузеибашьӡом аибашьҩы. Нас ҳаргьы егьҳмоуӡеит. Амни Пицунда акурорт иадҳәаланы буклет хәыҷқәак убра џьара са сҿы ишьҭан акабинет аҿы. Абарҭ аарсны, уи Пицунда ауп иану. Уи Аԥсны, уи ҳара иҳахәаӡомызт. Ашьҭахь, нас, ватман ҳәа иҟоуп, ақьаад абри астол ашәара иаманы, метрак инеиҳаны, ақьаад еилырҳәқәа убра исыман, уи археологиаҿы ҳхы иаҳархәон егьун. Акы аашьҭысхын, абас илықәсны, ами ахәыҷы иҟоу иану, абрахь хәыҷык иаарҭбааны ианаҳҵап, егьыԥс ҳан Ливарди, Димеи сареи уахык уа ҳаицтәан. Нас убра урыс ҷкәынк, маиорк, абри Урыстәылантә иаб абра Аԥсны лассы-ласс даалон егьиуан, иара иҷкәынгьы арра маҵура аганахьала далахәын, ар дыҟан, маиорын. Егьи иаб полковник чин иман. Убарҭ Аԥсны иааны иҟан, сеиҳабы иара еибадыруан. Абри аибашьра ианалагоз убра Пицунда дыҟан. Ас ианиаҳа, нас доурысын, аԥсуааи ақырҭцәеи ҳшеизаҟақәаз зегьы идыруан, Аԥсны бзиа ибон, даҳзааит. Сара смаиоруп, иҳәеит, арра маҵураҿы аус зуеит, сыхшәыхәа ыҟазар шәхәы сашәырхәа, иҳәан, убригьы дҳалаҳархәит, адырҩаҽны шьымҭан иҳарбит, амни ауха ахсаала абас фломастер аанкылан егьины, абри Пицундатәи араион аԥшыхәцәа ҳаргыло. Иара ари ахсаала ахархәара ала аибашьцәа ԥшыхәра ицон. Амашьынақәа ахьцаша, ажәлар ахьоу, нас ажәларгьы акрырҿаҵатәын, убри атемагьы ҳаҿын, иҳалшоз ала ача ҳаԥшаауан, афатәқәа, агьиқәа, анахь-арахь, егьи аскладқәа рҿынтә егьи еидҳәаланы ауаа ираҳҭон. Убри ҳшаҿыз, октиабр мза ҳанҭысхьан, егьихьан, ҳсаалақәак ԥшаатәуп, егьиуп ҳәан. Нас аштаб ахь ҳцеит Гәдоуҭа. Ҳәасналиев, Арӡынба, ҽаӡәгьы дыҟан, ҳгәалашәом. Ҳаицәажәақәан егьин, ишәзыԥшаауазар, Гагра ҭацәуп, иҳәеит, Урыстәылаҟа шәца. Ишәыԥшаа, иаажәга, шәара иаажәгаша шәа ижәдыруеит, ҳа ҳшәыдгылоит, рҳәеит. Нас ибзиоуп, ҳҳәан, ҳааилацәажәақәан егьин, убра ҳа ҳшеицәажәоз, Арӡынба иабхәында ҷкәын Беслан Џьергениа ҳәа дыҟан. Убригьы ҳтәы иакәын, ҳҩыза иакәын. Сара ҳашьа дук Џьергениак Ростов арра маҵура КГБ аҿы аус иуан. Полковник, тәанчарахь дцахьан, егьихьан, аха нас уа Ростов дынхон, уа дыҟан. Иидыруа рацәоуп, иҳәеит, аштаб аҿы, Кавказ, аҩадатәи Кавказ нхыҵтәи аштаб ду аҿы иидыруа ыҟоуп, егьиуп, сиацәажәо, шәаала, ҳаицны ҳцап, саргьы сшәыцхраауеит, иҳәан. Нас машьына хәыҷык ҳаԥшаан, егьин, аштаб аҿы ҳааин, абас ҳгәы иҭоу абри ауп рҳәан. Ибзиоуп рҳәан, аԥара ҳарҭеит, 50 миллион, арратә банк иаруа иҟаз Вианор Ҭыжәба ҳәа иахьагьы дыҟоуп, ара ҳҩыза ҷкәын иоуп. Ҳнапы лаҵаҳаҩын, усҟан уа бухгалтерс акасса деиҳабыс даман. Абри Усҟантәи ала 50 миллион ԥаран, иахьагьы ԥароуп измам, мааҭк змам изыҳәан. Иамеигӡаӡакәан иҳарҭеит. Ростов ҳнеин, иара ани Аџьергениа хаҵа бзиа иҿы иҩнаҿы ҳнеит. Ари аҷкәын, Аџьергениа иҷкәын Беслангьы дҳацын дцеит. Уа ҳахьнеиз, ауха уа ҳаԥхьеит, акраҳҿарҵыдгьы, егьи Левард иашьагьы уа дыҟан, иуриступ, уа дыҟан. Уи иҿгьы ҳнеит, хымш-ԥшьымш ҳахьынӡаҟаз, аҷкәынцәа ааин, аресторанқәа рахь шәаагоит, шәынхозар, егьи асасааирҭаҿ. Уара, аресторан азы акәӡам ҳаззааиз. Хазуп, ауаагьы ҳарбар ҳҭахӡам, уамак адәы ҳцәылаӡом, егьи ҳҳәеит. Нас иаҳҭахыз аниаҳҳәа, уамашәа ибеит, шәара шәхагацәоуп, ара шәыҷкәынцәоуп, егьиуп, аха ус шәхы излаҭашәеи абри аҩыза ҳәа ҳаиҳәеит ари Аџьергениа. Ҳхы иҭашәа, уаҳа иҭашәои, уаҳа ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Шьҭа абри аштаб ду ҳагәыдланы мчыла иҳамгозар, егьыс уҳацхраауазароуп ҳәан. Еимак еиҿышәкааз егьыҟам, аха изласылшо сшәыцхраауеит, иҳәан, ауха џьара дцеит. Шьымҭанӡа дыҟаӡамызт, дааит. Нас иҳәеит, абас ауп иҟоу, иҳәеит, чынла дполковникуп, убри Аҩадатәи Кавказтәи ар ду реилакара ахәҭаҿы аус иуан. Иареи дареи еибадыруан. Диацәажәан, Аԥсны азыҳәан ауп изысҭаху, сыжәлар рыцҳара иҭагылоуп, абас аҷкәынцәа ааит, Арӡынба иааишьҭит, иулшо ала. Исылшо ҟасҵоит, амала акзаҵәык сызлашәыҳәо, иҳәеит, ԥарала хәыҷык, уа акы рыҭатәқәоуп, егьиқәоуп. Саргьы шьҭа сарра маҵура хсыркәшоит, иҳәеит. Абра џьара дача ҳасабла ԥсшьарҭа ҩнык џьа исыргылан, машьынак аасхәар сҭахуп, сԥарақәа уамак иазхом, егьиуми, 30 миллион сышәҭ, иҳәеит. Ҳара 50 ҳамоуп. Абри абензин кахәагьы џьара акы наҳхәозаргьы уаҵәроуп. Аха ҳара ҳгәы иҭаҵәҟьаз убри капеик, ҳара иҳамаз капеикқәагьы шьҭаҳхит, егьит, 50 миллион иҳарҭаз убри ада уаҳа џьара акы иамырбакәан, инымхӡакәан ҳаап. Ҳара ас аниҳәа, нас 30 уаҳҭоит ҳҳәан, дақәҳаргәыӷит. Ҩымш рыла уахынла иара иҿы аус зуаз ԥҳәыск даашьҭыхны аштаб аҿы дцон. Нас иара днеиртә дыҟамзи, дырдыруан, даурыжьуан. Аусутә сымоуп иҳәон, аштаб аҿы дцон. Нас абри 6 метрак аура амоуп, 3 метр аҭбаара аман, абас иԥшьыркца-ԥшьыркцаны, 50 сантиметр иҟоу ахәҭаҷқәа, зынӡаск абри совершенно секретно ҳәа гриф змоу, пятидесятка ҳәа иҟоуп. Ирдыруеит аруаа, иалахәу, изаҳауагьы, иахьа изаҳауа ирдыруеит сызлацәажәо. Аԥштәы аманы. Убас иҟаз аксерокопиа длалаган, ҩ-екземплиарк, усҟантәи аксерокопиақәа, ҳаргьы аксероксқәа раагьы аарла ҳаинститут аҿы ҳаман, егьин усҟан уа ирылаҵәан, егьин иҟаӡамызт, аха нас уа аштаб ду аҿы иҟазар акәхарын, ҩ-екземплиарк ахсаала хәҩылааны, акы оригинал ҳәа изышьҭоу, аԥштәы змоу, ани ахсаала зхихыз уи ԥштәы амаӡам. Ҽакгьы абас илалырҟәны, рулонқәа абас иааиларҳәны, иааганы, абни Аџьергениа иҿы ҳахьыҟаз иааганы иҳарҭеит. 3 метрак ауреи 6 метрак аҭбаареи змаз квадраттә метрала еихшаны иҟаз ахсаала ианеиқәдырҳә, хрулонк алҵит. Ҳаагьежьын, ҳҽаахан, арахь амҩа ҳалан ҳааит, ара ҳәааҿы ҳахьааиз, ну, абас 2-ҟа минуҭ ҳагхеит, усҟан асааҭ 8 рзыҳәан хәымҽхан ашә адыркуан. 2-ҟа минуҭ агын, ҳазбжьысыз џьаҳан ҳаурмыжьит. Ҳа ҳмашьынаҵәҟьа абас ҳахы ҳахьнықәгылаз, шьҭа ашә ҳаркит рҳәан, ашлагбаум иадыркын, шьҭа ҳаргьы ацҭәы ҳзыҟамҵеит, ҳшәыҳәоит, анс ҳамҳәеит, акымзарак ҳамҳәеит, ҳазшәоз ҳаман. Шьымҭан сааҭ 6 рзы акәын ианадыртәоз, аӡәы џьара ҽакала дҳахәаԥшыр егьыр ҳҭахымызт. Иҳачҳаит, ҳнеин, ҳахьнеиз, шьҭа ҳмашьына гәарҭоит ҳәа ашәқәа дыртит, аԥенџьырқәа дыртит, ҳазегьы ҳҭырцеит. Абагажник ашә рдырҳан, абагажник, исгәалашәо, убра Ростов ҳахьыҟаз, ҽа ԥсуа хаҵак ижәла сгәалашәаҵәҟьозар исҳәон, дхаҵа бзиоуп, убра зауад дук деиҳабны дыҟан. Убри амни Тҟәарчалтәи арацә, акокс ӷәӷәаны иҳаракны измоу, убри убра рхы иадырхәон, абрантәи инеигоз ус еишьцылагьы иара директорс дҟарҵан, уа дыҟан. Шә-комплект аԥсуа аруаа маҭәа абри адесантникцәа иршәырҵо маҭәа, ԥштәы рацәала иеилаҳәо. Шә-комплект аахәаны Аԥсныҟа исзышьҭуазар ҳәа убра ишьҭаҵаны иман. Шәахьцо ижәгы, иҟалозар, са сеиԥшым уажәы, иҳәеит, аруаа изрыцҳау здыруеит, иршәырҵо рымам, иҳазгаӡом ҳарҭ иҵегь иӷәӷәоу уск ҳаҿуп, иҳазгаӡом, уи инацканы ҳааныркылар, анигьы ҳамырхәоит, аригьы ҳамырхәоит, ҳаргьы ҳусқәа ҽеихом, ҳус хыбгалар ҳҭахым. Аформа аасҭа иҵегьы иӷәӷәоу ҽа уск ҳаҿуп ҳанаҳҳәа, ус анакәха, иҳәеит, уаҳа иамуӡозар, иҳәеит, акака сыхьӡала шәысҭоит, иҳәан, ԥшь-комплектк абас иааҭиганы иҳаиҭеит. Арԥарцәа ахсаала еиқәыршәаны ианрау нахысгьы ирдыруан раԥхьаҟа имариамыз амҩа шырзыԥшыз. Ус инҭаҵаны иузымҵәахуа ахсаала аҳәаа иахгатәын. Абагажник ара аҳәааҿы ҳанааи иаадыртын, ари закәи рҳәан, ари формоуп, ҳҳәеит. Нас инахәаԥш-аахәаԥшын, егьин уаҳа ԥшь-формак убра иҭан, дара рзыҳәан егьи иаԥсаӡамызт. Ақәҿимҭӡеит. Аха ани ахсаала шьымҭан аҳәааҿы ҳаннеиуаз, иабаҳҵәахо, иҟаҳҵо, ҳхәыцын амашьына ана иаваҳҵап ҳҳәеит, ара ицәыҵаҳҵап ҳҳәеит, аглушитель ахамоу убра џьара аҩнуҵҟала агәыҵаҿ иаҳҵәахып ҳҳәеит. Ашьҭахь уара иҟоу жәдыруа сҳәан. Иаба ашьҭахь, ами ашьҭахьтәи атәарҭа хоу хахь, асаркьа хамоу. Амни еилаганы иқәҳҵап, иҟалаҵалакгьы уаҳа шәарҭакгьы шәымҳәан, сҳәан. Хорошо, егьҿырымҭӡеит. Нас ари ҳформақәа аниба, а что у вас там за рулон, за эти рулоны, иҳәан. А это карты, сҳәеит. Проезжайте, иҳәан, абас ҳҩоижьын, уаҳа зынӡаск иахәаԥшыр, ахсаала, аштаб дуӡӡа аҿынтә иаагаз уи ауаҩы баша уаҩы инапы иаиркыр ҟалаӡом. Ҳахааиз шьымҭан аштаб аҿы ҳааит, егьит, ҳгәырӷьаҵәа иаанхаз иаҳхашәалазгьы ааԥхьаӡаны иҳамаз наганы Вианор Ҭыжәба ари иргьежьны иааҳгеит ҳҳәан, иаҳцәынхаз наганы ираҳҭеит аԥара. Ахсаалақәа нас гәеиҭан, егьин Арӡынба дахәаԥшны, Сналиевгьы дбар, Сергеи Платон-иԥа, Саҭашкәакәа, рызегьы аума ҟашәҵеит, ибзиоуп, егьиуп рҳәеит. Нас ҳарҭ ҳахҩык, Леварди Димеи сареи, алеитенант еиҳабы ҳанса, арра амаҵура аамышьҭахь, аҵара еиҳау аҵара иоура ҳалган, арра ицаны иааз егьизҳа, ус ачинқәа ҳаман. Акапитанра ҳарҭеит, ҽа звёздочкак ацырҵеит. Егьи ахсаала, нас аштаб аҿы атопографиатә ҟәша ахсаалақәа рус рыӡуа ларҳа, Леварди сареи, Леварди еиҳабыс дҟарҵеит, саргьы убас изам симан, аусура ҳалагеит. Егьи Дима Хагба, Пицундатәи абаталион, сҩызцәа ахьыҟоу, шәарҭ шьҭа уамак шәахьҳахәогьы ыҟам иҳәан, баталион ахь дцеит, рота деиҳабын, аибашьра ус далгеит. Ҳара иара уи аштаб Гәдоуҭа иахьыҟаз уаҭах дук, абри иаҟаран абас уаҭах дук ҳарҭан, ахсаалақәа напыла абни хҩалақәа иааҳгаз оригинал уахь дара рҿы иҟан, ами, ҳаман иаартны, нас командир цыԥхьаӡа акакара уҭар акәын, егьи иара арахь ажәылара ҟалозар, арахьтәи ахсаала ҟауҵар акәын, ами напыла ҳаҿын, напыла иҟаҳҵон. Ус Руслани Леуарди Барцыцаа ахсаала напыла аксерокопиа ҟаҵаны акомандаҟаҵаҩцәа рзы аиқәыршәара иалагеит. Ахсаала аԥшшәы аҭатәын, еиҳа еилырганы иҟаҵатәын. Акопиақәа аныҟаҳҵалак, уигьы еиқәаҵәами, аԥшҭәы амаӡам. Инаганы акомандирцәа ираҳҭон, арҭ аштаб аиҳабыра ианраҳҭалак, акомандирцәа зегьы еидгылан, ирырҭон, рызегьы адҵақәа рзықәдыргылон, уара абри аулица, абри амҩа уара уруман уцоит, абри ахсаалаҿы абас иддырбон, егьин, аха ицаны иаацыԥхьаӡа, знык цыԥхьа рхсаалақәа ани ақьаад изну уашәшәырымзи, ибааӡон, Гәымсҭа уанырлак ахсаала акыр иаԥсозма. Насгьы ари аԥштәқәа аҵла ахьгылоу, амҩа ахьыҟоу, аӡы ахьыҟоу ацәаҳәақәа зегьы еиԥшны иҟоуп. Арҭ ахсаалақәа ҳкомандирцәагьы ахсаала аганахьала, арра маҵура аганахьала рызегьы аҵара аурымызт. Ҳаҷкәынцәа бзиақәа, агәымшәақәа, аха ани ахсаалагьы аԥхьашьа удыруазароуп. Нас еиҭах еиӷьҳтәуеит ҳҳәан, ҩыџьа аӡӷабцәа, ҳаҳәшьцәа абра иҟақәаз, ҳадҳкылан, илартәаны, амни ксерокопиала абас ихыхны иҟаҳҵоз инаганы ираҳҭон, акарандашьқәа, афломастерқәа наганы ираҳҭан, оригинал ааганы, илышьҭаҵаны, амни иаҿԥшны, аҵлақәа ахьыҟоу, аӡиас ахьыҟоу аԥштәы рацәала абас иҽшәны инаганы ираҳҭон. Уи асахьаҭыхыҩцәа аус рнапы ианын Анзор Агәмааи Демур Бжьаниеи. Аҟәа ахақәиҭтәраҿы азыҟаҵарақәа анымҩаԥысуаз, Руслани Леуарди арельефтә хсаала шьақәдыргылеит. Усҟан ари аус мчыбжьык ала инагӡатәын. Абри уажәы аҵыхәтәантәи ажәылара аҩада Шромантәи амҩа ду ҟарымҵахьазаргьы, убристәи ҳалбааны, ажәылара ианалагоз, убра хахь аракетчикцәа ахьықәгылаз аруаа жәытәтәи асовет мчра ахаантәи убра архәҭак ыҟан. Убра шәца рҳәеит, ахсаала абри адгьыл аҿы рельефная карта ҳәа иашьҭоуп. Абри аҳәыгәрақәа, ашьхара, аӡиасқәа, аиҩхаақәа зегьы ԥслымӡла иарбаны иҟашәҵа, нас ажәылара иҟало ҳкомандирцәа, акомандаҟаҵаҩцәа рызегьы хәныганы, аурыс генералцәа алархәны, урҭ роуп дара ҳтәқәа ирыҵазҳәаз. Ҩыџьа солдатцәа аурысқәа ҳацырҵеит абџьар рыҭаны. Нас ҳара ҳазҿыз аус, ус унадхалан зегьы ираҳар ҟалаӡомызт. Ҳа ҳажәыларатәи иаԥхьагылаз уи аҩыза аҵакы змаз ахсаала ақырҭцәа абра аԥсуаа аҟаҵара иаҿуп, уи иаанаго шьҭа уаҵәы ижәылоит ҳәа акәын, уи ираҳар, ма десантк дәықәырҵон, ма ҽак ҟарҵон, абни ахсаала аҟаҵара ҳадмырҟаҵара азыҳәан. Аурысқәа ҩыџьа иҟаз аԥсуаа зҳацрымҵо сыздыруам, аха нас уи аидеиа зтәыз аурысқәа ракәын азыҳәан, абри Бамборатәи солдатцәа ҩыџьа аруаа рабџьар кны икны иҳаварҵеит, ну, мы охрана егьи рҳәан, ибзиоуп, егьиуп. Абри аҩада Междуречье ҳәа изышьҭоу, амни Сухум-ГЭС ахьыҟоу, убри ахәҭа, устәи лакәымзи ажәылара ахадара злоу, арасҟантәи ажәылара ҟарҵошәа ара иршәаны, ақырҭцәа рыруаа бжаҩык арахь иисон, аха ҳара еиҳараӡак змаз амни амҩагьы, Шәбара ҳәа аҿынтәи Алда абас изцоз, убрыстәи лакәын ажәылара ахьыҟаз. Иҟаҳҵеит убри ахәҭаҷ. Аԥслымӡ шьҭаҳԥсеит, егьи ҳцаны амахә ҵәахәыҷқәа ԥшааны иааганы аҵлақәа рцымхәрас ас иқәыргыла-ықәыргыланы егьины иҟаҳҵеит. Ибзиан, иԥшӡаӡа, цәгьала убас иҟаҳҵеит. Акарта иҟаҳҵаз ҳахҵит, ҳа ҳцан аштаб аҿы ианраҳҳәа, шьҭа шәыбзиоуп, аҩныҟа шәца рҳәан ҳҩоурыжьын, ҳара уа ҳаладмырхәӡеит, иара аштаб акомандирцәа зегьы еидкыланы, аурыс аинралцәа алахәын, Арӡынба аиҳабацәа, Дбар иоума, Сасналиев иоума, рызегь ҩеины, амни абас иаакәыршаны, 4 метрак абас аура аман, 3 метрак аҭбаара аман иҟаҳҵаз. Ауаҭах ду абас аҿы унавагылан, абас убжьысратәы иҟан наҟ-ааҟгьы. Амни акомандирцәа адыргылан, идырбаны, уара абрыстәыла ухәнаны улбаауеит, абрыстәыла уцоит, егьиуеит ҳәа, алаҿы идырбаны, иҟарҵеит. Ашьҭахь ианаалга, асолдаҭцәа ҩаганы иҩаларҵан, шьапыла икәаҳаны иаалгеит, иара иԥашәӡа иаадыртын. Нас уи аамышьҭахь ажәылара ҟалеит. Ҳаргьы Левард иареи сареи, иара уи ижәылоз, ҳарыхәа Совмин инагәыдлоз Дбар Сергеи Платон-иԥа иареи Ака Арӡынба ибаталион иманы фуникулиорла дылбааит. Убра ами Бараташвили ҳәа ами ацҳа ухы укылсуа, убра ҳаиқәшәеит ҳазегь, ҳаргьы Рыстәыла ҳнеит. Археолог, аетнолог Руслан Барцыц лӡаатәи ауахәама аҵакыраҟны имҩаԥигоит адгьыл жрақәа ахԥатәи ахәбатәи ирыҵаркуа ашәышықәсқәа. Аибашьра аамышьҭахь хымзар Аҟәа ҳаҟан. Иара акартақәа, ахсаалақәа рыҟаҵара аганахьала аштаб ҳадҳәалан, егьин, нас, шәаҳҭаххар, хара шәымцан, џьаргьы шәымцан ҳарҳәан, хымз Аҟәа ҳалан. Нас иара Гәдоуҭантәи аштаб, иара ахсаалақәа рыҟәша иҟазгьы арахь Аҟәаҟа ииаҳгеит, егьит. Нас ҭынчрақәа хәыҷык аибашьра шьҭа шалгаз ианаҳбагьы, аусурақәа рахь шәхынҳәыгьы рҳәан, саргьы ҳаинститут рбылхьан. Аибашьра ҟалаанӡа 280-ҩык аусуцәа аинститут аҿы иҟаз, рхыԥхьаӡара хынтә аҟарагьы иагхеит. Аха зегь акоуп, ани аҩны иаҳдырбаз ахыбра ҳнымаалеит. Нас абри уажә ҳахьыҟоу, убра ҳаиасит. Нас уажә ижәдыруеит, уа Арӡынба ирезиденциа ыҟан, егьи, нас уи ҭаиршәын, ҳара уахь ҳаиасит. Нас археологиа ҳшаҿыз саргьы саҿын, ара Пицундатәи аҳәырԥсараҿгьы сыҟан, ара Аҟәагьы ианаҭахыз арахь саауан. Есԥхынра аҳәынҭқарра ианалымшоз ыҟан, ианалшоз ыҟан, аԥара аганахьала. Нас археологиа иусумҭа специфика ус иҟоуп, аҟәыршь азоужьтәуп, аусуцәа ҳамазароуп, адгьыл ужыроуп, абаҳа кны, махәҿыла аус утәуп, махәҿыла аус зуз ҟәыршьқәак иуҭароуп, егьиуп. Ианҳалшоз ыҟан, ианҳалымшоз ыҟан, аха ауаа анҳамамзгьы, аԥара аныҟамзгьы, схала сымацара, уа саҳәшьаԥа хәыҷык дыҟан, уи даауан, дядя, сара судгылар сҭахуп, сазҿлымҳауп, избоит, капеиқәак исҭоит ҳәа салаган, дсыцәгәааит, егьит, ус аауан излауаз ала. Саҟәымҵӡакәан аибашьра аамышьҭахь, арҭ уаанӡа ҳазҿқәаз ажрақәа егьыгәыз зегьы ҳзеиҿымкааӡеит, ус иауӡомызт, иахьа уажәраанӡагьы ихьоу-хьоу сгәы иалоуп ари Аркади Џьопуа ҷкәын, иареи сареи, Бжаниа Вадим Виктор-иԥа дунеи иԥсахт, ижәдыруеит, ҳаргьы Башкаԥсаратәи баҟа иҵегьы ҳжыр ҳҭахуп, иҭаҳцаар ҳҭахуп, аха иауӡом, алшара ҳамаӡам. Усҟан асовет мчраан вертолиот Ми-8 ҳәа иҟоу вертолиот дуӡӡа, бжьба-ааба мзы ҳәа иахаҳтәахаз итәан. Аус алаауан, ҳагон, ҳаанагон. Уи аибашьра аамышьҭахь уи аҩыза алшарақәа ҳмоуит. Ҳаҟәыҵны ҳауп. Сара Пицунда ус еиҳа изуан азыҳәан, уи Пицундатәи аибашьра ҟалаанӡатәи ажра сналагахьан еиԥш, жәытә уахәара лӡаа, жәытә уахәамақәа заантәи ашәышықәсақәа ирыҵанакуан, амаҭәар иаанашьҭуа аԥшьбатәи, ахәбатәи ашәышықәса иаҵанакуан. Иҿыцыз, археологкгьы абас аҽаӡәгьы дызламцәажәацыз, ҳа аӡбахә ҳаҳахьан уи аҩыза. Абри Башкиров ҳәа академик дыҟан, 1915 шықәса азыҳәан Аԥсны дааны дыҟан, убасҟан убри, убра аҭыԥантәи ауаа идырбан, ауахәамақәа ҩба лӡаа иҟан. Руакы хдырбгалеит зынӡаскгьы, агьи иаанханы иҟаз анышә иафахьан, зынӡаск абас ҳәыгәрак ыҟан. Машәыршәа убригьы ҷкәынцәак ирԥыхьашәан, исарҳәан снеит. Иубаратәы иҟоуп, 23 метра аҭбаара аман, 16 метра аҭбаара амоуп, 26 аура амоуп, ауахәама дуӡӡа гылоуп. Иааиуа амаҭәар, уа арҭ ԥшӡагақәа ыҟоуп, уа аибашьра атема аҳәызбақәа роума, агьи кыцлых рацәаӡаны иҟоуп. Зегь рыла, зегь рыла, абри иахьабалак археологиа аганахьала ауаҩы ибзазара аазырԥшуа, аҳәсақәа анышә ихамоу рыхәдаҟаҵақәа роума, напхаҵақәа роума, рызегьы рԥшӡақәа хьлых ыҟоуп, рзынлых ыҟоуп. Маҭәар бзиан. Археологиаҿы ахьы рыӡны акыцлых аилха амаӡам, ахькылак аасҭа абри иаҟароу акыцлых хәыҷык анышә еиԥш иалху иҟоуп. Убри ҩыра хәыҷык ҷшәырак анызар, убри ҳаҭоурых аганахьала аҵакы амоуп ани ахьду. Аха ахьгьы бзиоуп, рыӡынгьы бзиоуп, аҭоурых аганахьала улаԥш аҿы иааиуа абаҟа ануԥыхьашәалак, археолог изыҳәан уи ԥсынҵры бзиоуп. Аха уи аҟны даангылом, еснагь иаԥхьа иқәиргыло аусхкы егьа иуадаҩзаргьы, урҭ амҩақәа рыԥшаара илиршоит. Аҵарауаҩ иаԥиҵахьеит амонографиатәи анаукатәи усумҭақәа рацәаны. Руслан Барцыц иԥшәма, аибашьраан Москвантәи иааз арратә журналист Анна Бройда иареи иаԥырҵеит аҭаацәара ԥшӡа. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы Руслан илиршаз азы ианашьоуп Леон иорден. Аибашьра еиднакылаз ари аҭаацәара ааԥсарак ҟамҵакәа акыр шықәса рыԥсадгьыли рыжәлари рымаҵ азыруеит. Хымԥада уи аҟазшьа иларааӡеит Руслани Аннеи рԥазаҵә Лаша. Лаша иахьа Москва адипломатиатә академиа дастудентуп. Хымԥада, Руслани Аннеи ргәыӷрақәа зегьы здырҳәало рԥазаҵә дара иалырхыз амҩа иациҵап аԥхьаҟа, еихаиҳап.